na hasta yan na dara-dara ko pa ini nga kasakit. Ang dulo ta akong lugan nga sobra gud ka malanit. Ano ba nabuhat ko nga sala para pagbayaan mo na gud lang awari man lang na himo nga rason para pataruon na akong luwa hipatigda. Atong relasyon nimo ginruba waray ka baka kontento anang kung mga ipakita. Gini mo kung tanan para ikaw gud lang maglipay magsalikway para haimod dili ko kaya magmulay. Haaton nini gud maay nga makuri gud matuway para ako nini nga relasyon maiya na gud dini nga patay. Waray ganat ipagdara baga ako nakakadena kulang na chuchuon mo para nimo maging alaga. Yan na din natibalik pa yan na din nakmalaong pa para ano pa kung pamangita pa. Nakita ladwa mag-uupod bisang pasano pero kaya nung natigda mo ako nga gimbayaan. Anwari man ako ginimo nga sa lao karautan ginatagkuwa imo nga tanam mo na siring. Di kagulan ako kuntento kay dihigog matimbilin. Ang tanang-tanang para haimo puro lauyag salit angin gud kita nga duduwa. Dili na ko malao pa para ano pa para ako uyagan nimo waray ka ganada waray ka open di ka tuway dili ka parang sumeryoso. Katapusan ako mga sakripisyoan di mo ginataga akong luwa. Tapos ko may katagay mo at tanan pag mo pabayaan na lagi noyagan mo lagi pakuran mo lagi pasagatan mo na kung kasing-kasing di ka ragamulaan akong oras yan na ano na sabay na lahangin. Ano ba sumunod di mo na huna ganun nga di ako na mga sala ura-ura ka na malawari ka malago kaloy ka wari ka malago pa konsensya.